kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan nir malä kɛ nhiam. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ko lɛ yɛn bä kä Nuer Online TV ko bia lɛr tin kɔn tin pay nuŋ lɛ yɛn kɛ bi na liŋ kä mal. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi cor lat rɛy wi̱c kä Malakal. Ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö ca dec ëë ci ko̱r kam nath dee tok yɛn a polisni rɛy wec kä Malakal. Wut ɛmɛ cɔalɛ Yay Lual Thuc. Ram kɛl mi ca lat ɣöö jɛn cɛ bath rɛy wec kä Malakal kɛ kɔr pay ɛn pay wä ca gua̱a̱dɛ ca jɛ go̱r kä ka̱n jek. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö ca jɛ yɛn rɛy wec kä Malakal banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ kɛn mi ben kä jɛn channel ɛmɛ kiɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kɔ bi ben kä channel kä Nuer Online TV. Deri jɛ nhɔk ɛn ɣöö deri subscribe, kä deri jɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä deri share, deri ja kueŋ piny kɛ ɣöö dee ji̱n ɛ comment kiɛ deri mɛn guici kɛ lɔcdu deri ja gɔ̱ri. Banɛ cu rɛy lɛr mɛn ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ wut ɛmɛn cɔal kɛ Yay Lual Thuc, ɛŋu mi ci tuɔɔk kä jɛ, ɛ gua̱a̱thdiɛn cɛ wä thi̱n ɔ kiɛ ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Malakal, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr in ca lat ɣöö ci polisni tin te rɛy wec kä Upper Nile State kä Malakal, kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal. Cikɛ dec yɛn mi ca lat ɣöö ca go̱r kɛ gua̱a̱th mi ci wä, ca go̱r ca jɛ tok. Kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ca lat ɣöö jɛn ka̱n jek cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w, kɛn tämɛ ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yɛn. Ca lat ɛn wut ɛ la police commissioner kiɛ ramdan la kuäär polisni rɛy wec kä Upper Nile kiɛ Malakal, wut mi cɔal kɛ General Chol Atem. Ca lat ɣöö ram mi la dec kä SSSPF, dec mi cɔal kɛ Yay Lual Thuc, ɛn ɣöö jɛn cɛ bath kɛ gua̱a̱th ëëdan a kuac kɛ gua̱a̱th ɛn ci wä thi̱n. Kɛn tämɛ ca jɛ jek ɛn wut ɛmɔ. Kä ram ëëdan ëë guic kɛn ɣöö ci wut ɛmɔ ci jɛ bath, kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca guic jɛ dɔ̱ŋ ɛ ram mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn, kiɛ ram mi ca lat kä mi jiäk, wut mi cɔal kɛ Director Nyɔk Bol Ajiɛŋ. Director Nyɔk Bol Ajiɛŋ jɛn ɛ wut ja̱a̱ni, mi la nɛy ti kɔn ti la ji̱ dui̱ri la ka thiecä, ca guic jɛ cu wut ɛmɔ cɛ duer cɛ jɛ lat kiɛ cɛ wut ɛ cɔal kɛ Yay Lual Thuc cɛ yiëëdɛ cɛ jɛ bath, kiɛ cɛ temi jiäk mi lät kä jɛ kɛ ruacdan in ca lat. Ca lat ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan, ca wut ɛ cɔal i̱ Nyɔk Bol Ajiɛŋ, ca jɛ yɛn, kɛ ɣöö ca guic jɛ ɣöö ci Yay Lual Thuc jɛn cɛ bath kiɛ dɔ̱ŋ cɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca guic kɛ jɛ. Ca lat ɣöö cikɛ tekɛ rual kɛnɛ jɛn wut ɛmɔ, kɛnɛ jɛn wut in ci bath, kä cua cu guic ni ɣöö ca dec ɛmɔ ca jɛ näk ɛ jɛn wut ɛmɔni. Ca lat ɣöö ɛn dec ɛn ci bath ca jɛ wä jek rɛy wec Bor kiɛ rɛy wec kä Jɔŋlei State, kä cua jɛ cu yiɛn ɛn wi̱ni. Jɛn cɛ gul jiɛɛn cɛ wä Bor, kiɛ cɛ rɔɔdɛ wä tɔ̱ Bor kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Mi mɔ kɛnɛ la naath kiɛ ŋu ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛ kɛnɛ jɛ lat, ci na pɛr kɛ ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ wä jek ɛn wi̱ni, kä ca riɛk ɛmɔ ca jɛ guic ɣöö jɛn cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ la̱t. Kɛ ɣöö dee na jiök ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ kɛn kɛnɛ jɛ lat. Ca lat ɣöö ɛn dec ɛmɔ cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ jɛ dee jaat tuɔɔk kam decni, kä cua wut ɛn guic kɛ ɛn ɣöö ci la̱t riɛk ɛn ɛmɔ, ci jɛ la̱t, kä cua jɛ cu yiɛn kɛnɛ ram kɛl mi dɔ̱diɛn kä na̱ŋ rɛw cakɛ yiɛn. Kɛ ɣöö ca guic ɣöö dɔ̱ŋ cɛ wut ɛmɔ näk, kiɛ tëë mi jiäk mi ɛ lät kä jɛ. Ci na lɛni jiɛɛn bä wa guäth ɛ go̱o̱r kɔ̱kiɛn wa kä go̱r, kɛ ɣöö guic jɛ ɛn ɣöö jɛn ca yiëëdɛ ca jɛ bath, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ i̱ dɔ̱ŋ, ca jɛ näk kɛ jɛn wutdan guic kɛ. Kɛ wut ɛmɔ, wut jäŋkä, kɛ wut ɛmɛ lɛ la wut nuäärä. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɛ cɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy rɛ̈ɛ̈k Bor, kä Jɔŋlei State, kɛnɛ la̱r na. Ca jɛ go̱r kɛ go̱r mi di̱i̱t ɛ nɛy diaal, kɛ go̱r kɛ gua̱thdan cɛ wä thi̱n, ɛŋu mi ciɛ näk kiɛ ɛŋu mi bathɛ kɛ jɛ, kä ka̱n jek. Ɛn täämɛ ca jɛ kɛp kä ca naŋ kä Juba, kä cua naŋ rɛy wec kä Upper Nile kiɛ kä Malakal gua̱thdan ba jɛ wä luk thi̱n kɛ ɣöö jɛn cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ jɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Malakal. Ɛ riɛk mi ca guic ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö cɛ riɛk mi di̱i̱t dee jaat tuɔɔk kä cua naath rialikä bä ti go̱r kɛ puɔ̱nydɛ mi ɛ ram mi ca näk kiɛ ram mi tëëdi kä ka̱n puɔ̱nydɛ ka̱n jek. Ca naath cakɛ kuany, kɛ ɣöö ba ram ɔ ba jɛ go̱r, kä jɛn puɔ̱nydɛ ram ɔ dan ɛn go̱rkɛ cɛ gul jiɛɛn ɛn dec ɛmɔ, cɛ rɔɔdɛ kual rɛy wec ɛn cɔal kɛ Bor kiɛ kä Jɔŋlei State, ɛ kɛn ɛ la̱r nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Malakal kiɛ decnikiɛn. Ca lat ɣöö ca guic ni ɣöö nɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ ɣöö diɛɛr naath i̱ ca dec ɛmɔ ca jɛ näk ɛ dho̱l ja̱a̱ni, Kɛn tämɛ ca lat ɣöö gulɛ kual rɔɔdɛ. Ɛn dho̱l ɛmɛ ɛ dho̱l Nuäärä kä dho̱l dan ca guic jɛ näk dho̱l Nuäärä nɔmɔ ca guic ɣöö jɛn ɛ dho̱l Jäŋä. Cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ jɛ nööŋ kɛ ɣöö ci naath cikɛ diɛɛr kɛ mɛn dan cɔɔdɛ la̱a̱t. Ɛn wut ɛmɛ ka̱n ɛ näk cɛ jiɛn cɛ wä rɛy wec Boor kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Kä ca lat ɣöö jɛn ca yuk kɛp ca naŋ ni rɛy wec kä Juba kä tɛmɛ ca ka̱n rɛy nɛy kɔn te rɛy wec kä Juba la dee nyin kɔn rɛy wec kä Juba. Kä base in di̱t ni jɛ rɛy South Sudan ca nyɔk kɛn ca naŋ kä Upper Nile kiɛ kä Malakal kɛ ɣöö ba jɛ wä luk in wi̱ni kɛ duerɛ dan ɛn cɔɔdɛ la̱a̱t. Ɛn cumä nan ca kulɛ thop nɛy tin kɔn tin lat kɛ lɛr ɛmɛ ci kɛn lat ɣöö duŋ mi dee community kiɛ nɛy tin kɔn tin la Nuääri kiɛ tin la Ja̱a̱ŋ. Duŋ mi dee kɛn ciaŋ kä ɣöö cɛ tekɛ rik ti ɣöö lat gua̱thidan dee kɛn kɛ ba̱ny jɔk dee rɛ gua̱a̱l ɣöö kɔn ɛmɛ cɛ rik kiɛ dee nööŋ. Kä jɛn ɛ ram mi kual ni rɔɔdɛ ɛ thilɛ mi cɛ lat. Kä ɛn wut ɛ dan ɛn ca kulɛ kɛp ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ näk. Wut ɛn la wut Jäŋä jɛn bä cɛ rɔɔdɛ bar bä kɛ ɣöö ŋäc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ to̱ ba lɛt kä mi jiɛk kiɛ ba jɛ näk. Kä jɛn nɔ ɛ jɛn ɛn ka̱r ɛmɛ ka̱n ɛmɛ kɛ riɛk. Ɛn rual yɛn ɛmɔ ca lan ɣöö cikɛ rual duni ɣöö ka̱n lat ɛ ɣöö ɛŋu mi rɔɔl kɛnɛ kɛnɛ jɛ. Nɛmɛ ɛn tämɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci wut ɛmɔ cɛ jiɛɛn a cɛ wä rɛy wec Boor gua̱a̱thdan ca jɛ wä kɛp thi̱n kä ca nyɔk luc jɔk rɛy wec kä Malakal kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nyɔk bä la jiɛɛŋ ɛ jɛ ramdan la ji̱ dui̱i̱r la ka lukɛ rɛy wec kä Malakal. Jɛn ca cu guic bä cɛ mi jiäk cɛ jɛ lat kiɛ cɛ gua̱n dui̱r nɔmɔ mɛn cɛ guic jɛ gua̱n dui̱r dɔ̱ŋ cɛ yiër cɛ jɛ bath. Ɛn nɔmɔ ca guic ɣöö ɛ kac Yay Lual Thuc ca lat ɣöö jɛn ca tekä kä jɛn ca jɛ kɛp ɛn tämɛ ca jɛ naŋ rɛy wec kä Malakal. Nɛmɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuan ɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cup gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kä lɛr diaal ti dee kɛ tekɛ luɔt kɛ ɣöö bi kɔn ka guur kɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ kɛ thok Nuɛɛri gua̱a̱thdan pay ɛ tuɔɔk. Ɛn nɛmɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kua cop ni lɛr in nhiam lɛr kä ɣöö mëëdan mëë ca jɛ lat ɣöö ɛn ram ɛmɛ wut cɔal i̱ Yay Lual Thucɛ ca jɛ go̱r ti ci na wun rɛy duël wali wa jɛ go̱r mi ram ca näk kiɛ ram ci teti. Kɛn tɛmɛ ca lat ɣöö jɛn cɛ jɔɔc ca jɔɔc ji̱k rɛy wec Boor. Kɛn yiëëdɛ kɛn ɛ jiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca nööŋ kiɛ jɛn ɛn ca go̱r bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n ko̱ nyuanɛ kɔ̱kiɛn kä ko̱ nhɔk bä ji̱n bä bi ca̱r bi ja gɔr piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr cɛ thuɔ̱k. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.